Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziyar hóbor gán fúniyeré tuáñttú ek fokare ocánti laibó, ar ek fokare kúci lagibó. Hóbor gán ki hoilé Indiyar baabute. Ekkán gorí cúndor gorí fúniyo ar hóbor gán fottíggua Ruáingga báiyain ókkolóre cíyar gorí diyó. Yáni bidiyó ibá fottí zonolla zoruri, cúdu tuñí ekzonolla zoruri. Onorá toó zane de hotá, Pakistan lóire Indiya lóire larái solér, yáni war solér. É cómot mazé zetará añára Ruáingga hodún e giyam mazé Indiyat mazé tákito, mani furan beci deri ór Indiyat mazé tákito de. Yáni taráre, tará Indiyat mazé asé, e taráre bottomane kard foijjonto diyé, UN kard foijjonto, mani honikka dóri no fare de endilla kard foijjonto diyé. E kard diyar foródda Indiyar Modi sorkar zeba asé íte e yó guáiye e 43 zon Ruáinggare, maiyafuain, morotfuain, gurafuain só, e taráre but loiyére, mani jaáñs loiyére doriyar fúañ mazé loigiyé. Loi zar fore taráre jaket findaiyére, mani hoor findaiyére, e hoor findaiyére, jaket findaiyére taráre fanít mazé félai diyé. Ar cúdu fanít mazé félai diyé de no, éçe félai diyé de dhai ibát mazé maiyafuain asé, gurafuain asé, morotfuain asé. Ar cúdu yían no, éçe kensar biyaraimma foijjonto asé. Yáni biyaraimma manúic uddá asé, bura manúic asé. E zetará 43 zon manúic, Ruáingga manúic, Indiyar sorkare doriyat mazé félai diyé de éçe bútore. Hás gorí aññí yá hoiyí de noóilde ocántir hotá, ebar fúniyum de kúcir hotá. Yían zendilla goijjé, zendilla góthona yían góthaiyé, eén kintu cubi no táke. Hás gorí yían fura duniyair muúntu aigiyói. Yáni Modi sorkar, zin Indiyar sorkar asé, taráre duniyaiye dórer. Ar onorá toó hoi faron, e hóbor yían e foijjonto beci trendinor mazé solér. Kiyólla hoilé, kessú maincé de asé e hóbor gán fúinni. Yáni Bangladecór dhoóñr dhoóñr midiya asé, cenel asé, cenelor hóbor asé, TV cenel, ín beggúnottú añárar e hóbor yían tuillé, yáni beggúne abas tuli aiyér. Acá gorí deri noóite e hóbor yíanor solucon óibo, e góthona yíanor solucon faiyum. Yían óilde añárar kúcir hotá. E hóbor dinán onoráre aññí zani diyí. Cúdu tuáñttú zana foredde noó e hóbor duniyán. Tuñí zani baade aró ekzonottú zanonnán zoruri. Bidiyó uwá cíyar gorí do. Añár hóbor ebóde eddúr, agami hóborolla wait gorí táko. Incálla fai zaiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.